Si este espacio te ayuda a descansar, suscríbete para más noches en paz. Hola, ya es hora de dejar el día atrás. No tienes que resolver nada más. Solo acomódate, cierra los ojos y escucha mi voz mientras la fogata arde suavemente a tu lado. La noche está aquí para cuidarte y tú solo necesitas descansar. Acomódate como más te guste. Deja que tu cuerpo encuentre su sitio. Permite que tus hombros bajen un poco, que tu cuello se afloje, que tu frente se suavice y que tu mente comience poco a poco a bajar el volumen. No hay nada que demostrar ahora. No hay nada que resolver. Solo este instante tranquilo. Solo esta noche. Solo este fuego cálido y constante acompañándote mientras todo se vuelve más sereno. Respira despacio. Inhala calma. Exhala tensión. Siente cómo el calor de la fogata te envuelve con suavidad. No quema, no incomoda, solo abraza. Como si cada chispa llevara lejos un pensamiento pesado. Relaja tu frente, suelta tu mandíbula, afloja los hombros. Deja caer el peso de tus brazos y permite que tu pecho descanse. Ahora imagina que estás sentado frente al fuego en un lugar seguro, tranquilo, silencioso. No hay prisa, no hay exigencias. Solo el sonido constante de la fogata y tu respiración volviéndose más lenta, más profunda, más serena. Cada vez que escuchas el crepitar del fuego, tu cuerpo entiende que puede descansar más.
Vamos a empezar con una respiración suave. Inhala lentamente por la nariz. 1, 2, 3. Retén apenas un momento y exhala con calma. 1, 2, 3, 4. Otra vez. Inhala paz. Exhala tensión. La fogata sigue encendida. Su sonido es estable. Su luz es suave. No exige nada. No corre. No se apura. Simplemente permanece. Igual que tú puedes permanecer aquí, tranquilo, sin esfuerzo, sin presión, solo descansando. Tal vez has llevado mucho peso últimamente. Tal vez has intentado ser fuerte por demasiado tiempo. Tal vez has estado avanzando incluso cuando tu cuerpo pedía pausa. Y ahora, por fin, puedes dejar de empujar. Puedes descansar sin culpa. Puedes dormir sin sentir que estás dejando algo pendiente. Porque descansar también es una forma de sanar. Descansar también es avanzar. Y dormir profundamente también es un acto de cuidado hacia ti. Ahora la fogata parece más lejana. No porque se apague, sino porque tú te estás hundiendo más en la tranquilidad. Tu mente está más suave, tu cuerpo más pesado, tus pensamientos más lentos, y todo se vuelve menos importante que el descanso. Siente cómo cada sonido del fuego te lleva hacia adentro, más profundo, más tranquilo, más lento, más sereno. Y ahora no queda nada más que hacer, nada más que pensar.
Nada más que sentir cómo el sueño se acerca, suave, silencioso, natural. Duerme en paz, duerme tranquilo y permite que la noche te cuide. Regresa cuando quieras, activa la campanita y suscríbete al canal de Dormir para más guías como esta.